king The Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mister Caster Yu Gueco, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Loris D. Pingol, a manuknangan, Panipuan, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king December 20, 2025, a maganap king Parish of the Lord's Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Mister Jason Mercado Agustin, a manuknangan, Angeles City, at Miss Jovian Collado Arcangel, a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal king January 8, 2026, a maganap king San Agustin Parish, San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanu mang bage a malyaring magisumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul at ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Alicia Samia, Gloria Matic, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Miss Corazon Nicdao, Annalisa and Edsel Villapando, Luz Biminda Quizon, Remedios Simbulan, Rose Bernadette Dimatwi, Ames Jane Joy Dimatwi, Rosalina Angeles, Lourdes Escoto, Dali Canda, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Sweet Avenue Food Services, Elizabeth Manugue, John Kristen Romero, Jane Ronquillo, kambe ra reng karelang pamilya. Para mu naman king makapasubaling kayadwanan da ri Mamerto and Sinya Dizon, Irene and Kim, Herencio Santiago, Eduardo and Regina Gomez, at PJ and Fatima Gomez. Para king anibersaryu ning kasal da ri Jovan at Erlyn Cortez. King malagwang kapaldanan da ri Rosie Gopez at Ana Tricia San Pedro. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, at king death anniversary da ri Guillermo Morales, makanyan mu naman ing 9 days nang Alfredo B. Nagit, ing kaladua da ri Fatima, Mark Christian, Gregorio Jr., Benedicto, Gregorio Jr., Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Pancho, Delfina, Hilarion, Tatang Mau, Pedro, Regina, Gervasio, Maria, Cipriano, Basilia, Lydia, Jesus, Soledad, Archie, Roy, Rita, Maria Fatima, Kim, Manuel, Milagros, Ruben, Arturo, Marisa, Isabelita, Dalisay, Danilo, Justino, Ernesto, Antonio, Florentino, Remedios, Melencio, Dalmacio, Carlito, Jose at Margarita. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios ning kapanayan a mangapnu kekatamu king sablang tula ampon kapayapan, king kasalpantayanan, kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Adwa lang linub king templo ban manalangin. Metung ya mu ing minuling magdalang Ginu, magdalang grasya. E bala palang panalangin makapagdalang grasya. Nanu yang klasing panalangin? Nanung klasing pamaglapit king Ginu? Nanung klasing pamaglub king templo ing makapagdalang Ginu? O iting pawaga na kekatamu ning ebanghelyo. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, mitmung kapakumbaban talang sisian ding kekatamung kasalanan, at anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning kekatamung Dios. Nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya at alang angga, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, kapanayan ampon lugud. Aluguran mi sana ing utus mu, ba kaming mangaintulid numabang king ligayang pengaku mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Sirach. Pablasang ing Ginu ukum yang makatuliran, e ya biasang mangabiran kenu pa man. E ya mangabiran king ikasira ning pakakalulu, makiramdam ya king dalung ning mayayalipit. Kapilan man e na tatanggian ing panigapu ning ulila, ni king mebalu, neng daraing ya iti king arapan na, at ing taung susuyu king Dios, kabilugan nang pusu matanggap ya. Ding kayaduanan na agad lang miraras banua. Ing panalangin ning taung mapakumbaba, managlus lipat da ring biga, anggang e miras king Dios, e ya mipasno. Ni e ya patugut anggang e ne pakibatan ning kakatas-katasan, anggang e ne dirinan ustisya ing makatuliran at sasaldak ing matulid a kayatulan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit taya pu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man. Karing labi ku manatili kapilan man ing kapurian kaya. Purian ke ing Ginu king kakung kaladua. Ding mapakumbaba damdam la sana at magsaya. Makadalangat ya mata ing Ginu karing banal, ampon ding panamdam na. King kadalungan da, mamaus la, ampon ing Ginu pakiramdaman na la, ampon angungan na la karing sablang kaligaligan da. Ing Ginu malapit ya lub karetang sisisi. Liligtas na la retang masisira lub. Ing Ginu mismu angua na la kaladua keyang alipan, detang sablang magsantung kaya, e na la parusan. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kang Timoteo. Para kaku naman, miras na ing oras a ing bie ku lubus nang mitugtug anting sakripisyu, at miras na ing panaun para mamun na ku keti king yatu. Depatan ku ing sablang agyu ku king mayap a pamakilaban. Asadsad ke angga king wakas ing distansyang pupulayan. E ke binating ing kasalpantayanan. At ngeni ing galal ning tagumpe makapanaya ya kanaku. Ing korona ning katuliran a iputung na kanaku ning Ginu, ing makatuliran a ukum king aldo a ita. At e mu kanaku, nune pati na karing sablang manenayang mitmung kasabikan at lugud king panyatang na. Kanitang minuna kung piglualu ing sarili ku king arapan ning piyukuman, metung man alang minantabe kanaku. Ding sabla pepainggulutan da ku, e na sana parsalan ning Dios karela ita. Dapot ing Ginu e na ku pepaburen, at pigkaluban na na kung sikanan. Inya king kapamilatan ku, ing kabilugan a amanu, ikua nang mipasyag king daramdaman da ring sablang Hentil. Makanyan ku pin milabsu king asbuk ning leon. Ing Ginu ikabus na ku king sablang marok, at iyuli na kung alang sagkul king maligayan nang kayarian. Mipaligayan ya anggaman king alang angga. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing Dios birian neng sinut king sarili na ing meto yatu king kapamilatan nang Kristo. Kekami na peniwala ing pangabalitanan da ring tau tungkul king pangasut da king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selitan ya namang Jesus iting talimhaga karing taung tutungge mayap king sarili ra at maglibak naman karing aliwa. Ating aduang lalaking menik king templo ban manalangin. Ing metung Pariseo ya, ing metung naman talapaningil yang buis. Tinalakad ya ing Pariseo at nganang menalangin king sarili na, "O Dios, pasalamatan ku keka, ing e ra ku kalupa ring aliwang taung mapanako, mapamirait, makipangalugud, o kalupa ning talapaningil buis a ini. Makatadua paruminggu magayunu ku. Ibie ku keka ing kapulung dake ning sablang panakitan ku." Dapot ing talapaningil buis makatalakad yang marayu, e ya man bisang matna banua. Nune durugdugan ne ing salu na at sasabian na, "O Dios, malunus ka kanaku, metung a taung makasalanan." Sasabian ku kekayu, nganang Jesus, ing taung iti, ya ing minuling makikilalang banal arapan ning Dios, at aliwa itang metung. Uling ing ninumang mitatas king sarili na, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kasanting yu pung akakit, marakal tanang makamaputi ngeni, ne pu. Aku, maputi ne man ing king kilub e. Ating metung a hari, minta ya king metung kareng kulungan ning kayang kaharian. At inyang pakisabian ne itang mamahala, "Pilan la reng makakulung keni?" Ngana ning mamahala, "50 la pu." "Ah, o buri ku lang pakisabian dening makakulung, tunggal-tunggal," ngana. At makanyan pin ing gewa ning hari, tunggal-tunggal, pemuntalan no karing selda na. "O, nanung kasalanan mu?" ngana king mumuna. "Ay, ala ku man pu talagang kasalanan," ngana ning mumuna. "Actually, inosente ku pu. Misangkanan ku mu pu keng kasalanan, sasabian dang gewa ku. Pero ala ku pu talagang gewang kasalanan." "Ah, inosente ka," nganang makanyan ning hari. "Opu, inosente ku talaga." Makanyan ing sasabian na ning kadua mu naman, ing katlu, angga na ketang ka-49 a presu. Inosente la ngan, ala lang kasalanan. Oneng itang tatauling dili, pakisabian ne ning hari, ngana, "O ika, nang kasalanan mu? Inosente ka naman," ngana ning hari. "Ali ku pu," ngana nitang tauli. "Ing tutu na pu yan, makasalanan kung tau. At tutu pu itang sasabian dang kasalanan a gewa ku. At pagkalungkutan ku pu ita at sisisyan." "Ah, makanyan," ngana ning hari. Inaus ne ning hari ing mamahala, nganang minutus, "Ing taung ini, marok ya," ngana. "Lako me keni, bulus mu ne," ngana. "O ba pu bubulus taya, iya pa pung minamin king kasalanan na." "Wa," ngana, "palakwan me keni yan, uling pota ayawan no retang 49 a alang kasalanan," ngana. Nung ninu pa ing minamin king kasalanan na, ya pang mipalaya. Nganang San Pedro king mumuna nang sulat, ing Dios pag-igpitan na la ring palalu, dapot papakit yang ganaka karing mababa lub. Susungsungan ne ning Ginu ing king ebanghelyu iting mensahe, ninuman ing mitatas king sarili na, mibaba ya, at ninuman ing mibababa king sarili na, mitas ya. Karalas tayang daramdaman ini. Balu taya ini. E ne man mo bayu kekatamu. Pero obat every time, atin yang kandut, may kurot sa ating kalooban. Every time na daramdaman taya iting ebanghelyo. Matingkad a pamialiwa ning panalangin ning metung a Pariseo ampo ing panalangin ning metung a publikano o talapanyingil buis. Menalangin lang parehas, linub lang pareho king templo, pero metung yang minuling magdalang Ginu. Bakit? Nanung pamialiwa? Ing panalangin ning Pariseo, panalangin ya king sarili na. Dimdam ye pu ing ebanghelyo, ngana, ing Pariseo tinalakad ya at menalangin ya king sarili na, ngana. I find that very striking. Menalangin ya king sarili na? Obat menalangin ya king Ginu, ngana dapat. Pero ngana ning ebanghelyo, menalangin ya king sarili na. Kutang, marok yang tau ing Pariseo? Ali ya. Obat marok yang tau, ngana sinabi, "Ginu, pasalamatan ku pu ing makapag-ayunu kung makatadwa keng paruminggu. At makaibie kung 10% na ning kakung panakitan king kekayu." Maninung marok a tau ing gawa kanita? Mayap yang tau, malugud ya king batas. Mupin, uling mayap ing gagawa na, meragul ya lawe king sarili na. Meging yang ausan tamung self-righteous. At potang masyadu kang kumbinsidu keng galing mu, keng kayapan mu, keng ganaka mu, maralas, alalawe mung mababa reng aliwa. Nya ngana, ketang panalangin na, "Pasalamatan ku pu ing e da ku kalupa, deng mapanako, deng mapamirait, deng makipangalugud, o kalupa na ning tax collector king gulut. Salamat pu, e da ku kalupa." Ikit nang malino ing degulan ning kayang sarili. Uling para kaya, mas mayap ya karela. At uling mas mayap ya karela, feeling na karapat-dapat ya king grasya. "Ginu, I deserve it." Uling kumbinsidu ya king ganaka na, feeling na, e na na kailangan manyawad tawad. Uling ala ne man kasalanan. O ining taas noo attitude. E wari ngana ning ebanghelyo, tinalanga ya king banua ngana. Taas noo. Very proud. Pigmaragul na ing sarili nang kayapan king Ginu. Pwede mung gawan ta. Apagmaragul mu ing kayapan mu king Ginu. Ali mu, bakit? Uling ing keka mismung pagmaragul a kayapan, grasyang tinggap mu. Grasyang ibat mu naman king Ginu. Ala ka mang apagmaragul. On the other hand, ing talapanyingil buis, nanu ing pangadi na? Kutang, marok yang tau ing talapanyingil buis king ebanghelyo? Wa, marok yang tau. Ya mismu, aminan na naman, marok yang tau. Ngana, "Ginu, tau ku pung palpikasala. Malunus ko pu kaku." Tutu naman, marok yang tau, mapamirait ya. Dakal ya siguru penako pera o pibandian. Tutu naman ta. Pero obat ya ing mitatangal a bida? Kasi, king pamaglapit na king pamanalangin, aliwa ing degulan na yang ikit na, nune ing degulan na ning ganakan na ning Dios. Mengadi yang makaduku, as opposed to mengadi yang makatalanga. Mengadi yang makaduku, durugdugan ne ing salu na, "Sorry pu, Ginu. Patawaran yu ku pu," nganang mengadi. In short, adua lang sinimba, metung ya mu ing minuling magdalang grasya. At ninu ing minuling magdalang grasya? Ninu ing minuling magdalang Apung Ginu? Simpling pakibat, itang menyawad kaniti. Itang menyawad kaniti. Minuli ing Pariseong basyu, e uling ing panalangin na. Minuli yang basyu, e uling Marok ya, ali, minuli yang basyu. Bakit? Uling ala ne mang inawad. Pigmaragul na mu, pigmayabang na mu ing sarili nang kayapan king Dios. Pero ing talapanyingil buis, minuli yang magdalang grasya. Minuli yang magdalang Ginu. Uling mayap ya? Ali. Uling inawad na iti. In humility, he asked for it. Kasanting nang paganaka kekatamu, e pala balang sisimba makapanuling grasya. Ninu ing makapanuling grasya? Ing manyawad kaniti. Ing makikababan manyawad kaniti. Ing puntu, ing makapagpabanal kekatamu, aliwa ing mayap tang dapat, aliwa ing kekatang kayapan, nune ing pakalulu ning Dios. Mabie la ring aduang areti, potang manalangin tamu. Potang manalangin ka, anting Pariseo, pagparangalan mu ing gewa mung mayap king Ginu. Ginu, Ladies of Charity ku pu, ha? Ginu, CWL ku pu. Ginu, susuyu ku keng pisamban. Ay, mag-charity work ku pu kareng pakakalulu king barangay. Potang pagparangalan mu ing kayapan mu, okay, that's good. Pero atin kang anyawaran kanaku. O ita, isabyan ku keka nung aku ing Ginu. Nang buri mu, premyo. Nang buri mu, pabuya. O ing atyu keka, kaku mu naman bate. At potang masyadu kang kumbinsidu king kekang kayapan, akit at akit mung mababa reng aliwa. Makatula potang, neng kayi pu pakumpisal ku, "O, nanu pung kasalanan yu, a buri yung sisyan?" "Ay, Among, ita pung siping kung bale, pane na ku pung chichismis. Ing pung asawa ku, Among, ay, ne pung kasya sa balangidngid, ne pung katamad. Deng pung anak ku, Among, ay, lamaran lang ampu." "O, ikayu pu, nanu pung kukumpisal yu?" "Ala pu, Among, ala na ku man pung kasalanan." "O, tatsu ka keni. Ila na, papuntalan mu keni mangumpisal. At saka pu, kalwal tamung patalakad da na ku rebultu. Ala ku palang kasalanan." Potang makanyan ka panlalawe, potang makanyan ka manalangin king Ginu, muli kang basyu. Uling masyadu kang kumbinsidu king kekang kayapan. Mabie ing talapanyingil buis kekatamu, potang manalangin tamu, potang mapakumbaba tang tatanggapan ing kekatang kakulangan, ing kekatang pamangailangan king lunus ning Dios. Bista man e ta karapat-dapat, uling makasalanan tamu. Nung makanyan ka lalapit king Ginu, manalangin, manyawad, mitmung kapakumbaban, muli kang magdalang kalam. Banal ya ing sinimba, e potang merakal ya dapat a mayap, o mebawas la ring kasalanan na. Banal ya ing sinimba, potang tiki neng minuli karela ing Apung Ginu, at migkapilit yang magbayu. Lawen-lawen da ko pu, dakal tang sinimba ngeni. E na kalupa last week, ne pu, atlu kami mu ampong kaputut. Kasi minuran. Ha? Dakal tang sinimba ngeni. Pilan la kaya kekatamu deng muling magdalang Ginu? Pilan la kaya reng muling basyu? Sana alang mumuling basyu. Sana mabendisyun ta ngan at atuki tayang muli ing Dios. Uling ing mayap a Dios, aliwa ing mayap tang dapat, yang makapagpabanal kekatamu. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Uling ing Dios kaluguran nong alang pamangabiran ding sablang tau, idala tala arapan na ring pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tau. Nga tamung manalangin. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, ala kang papakit a paunang kayatulan karing kalulu. Pakiramdaman mu ing panalangin ding magdusa para karing ala king kailangan da. Manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing aklis ding ulila at ing panigapu ring mebalu. Para karing anggang milikas a pamilya at alang tuknangan, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, malapit ka karing sauing pusu at ligtas mu ring ala nang kapanayan. Para karing magsalbat, manangis, manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan, para karing anggang ipasakitan, at para karing anggang pasakit karela. Manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ginu, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkaluban mu keng upayang mipasyag king mayap a balita ning kekang lugud, para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiana, at para karing anggang mabibie at milalaganap king ebanghelyu. Manalangin ke keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, ipanalangin tala king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang panalangin, anyawaran tamu mu naman king Ginu ing mikapilubluban tamung makakilala king degula na at pakalulu ning Dios, at aliwa king gelingan at degulan ning kekatang mismung sarili. King kekaming kakaluluan, manigapu kami keka, O Ginu. Iligtas mu kami king sablang kaligaligan at kasalanan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, lingusan mu la sana reting ain a yayampang mi king kamalan mu. Pagkalaman mu sana king iting gagawan mi bilang kasuyuan keka, lalu na kaming sopan mituntun king dalan painturu king ligaya mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat ika ing linalang king sablang atyu keti king yatu, at ikang mikakararaptanan king pamituki-tuki ning panaun. Ing tau inubug me ampon pekiwangis keka, at kaya mu pigkatiwala ing e gana-ganang kapagmulalan, ban king pamanibala na king sablang lelangan mu, purian na ka king mikakaragul a dapat mu. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ya ing pupurian na ning banua ampon yatu, at daralitanan dang ring anghel ampon arkanghel, king e kukupas a siwala, ngaming pupuri. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, Ipasiano, ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing makapagpabanal kekatamu, aliwa ing sarili tamung kayapan at degulan, nune ing lunus at pakalulu ning Dios kekatamu. Lumapit ta ngeni kaya king panalangin, king mitmung kapakumbaban. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Dake taya king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekayu ngan pu. Display of the Spirit and blood of Christ, for salvation to those who are sick. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pakalulu ning Dios Ibpa, a mikatawan tau. Mapalad tamu itamung ausan nang tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, maging ganap kami sana karing daralan na kekami ning banal a sakramento mu, iting tatanggapan mi ngeni lalam ning aske ning tinape, mipatutuanan ya sana king pamibie-bie ming mipnung katapatan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Kapabaluan. Mumuna, pamamupus king bulan ning Santo Rosario. King October 31, 2025, aldo Biyernes, maganap ing culmination activity para king bulan ning Santo Rosario, antimurin ing pamigaganaka king pamisamak di sablang banal, ding makatuki ila ring tuntunan. 3:30 PM, pamitipun king bisitas nang San Antonio de Padua king Barrio Bulaon. 4 PM, parada at prosesyun ning Birhen ning Santisimo Rosario ning Manaoag, painturu king pisamban ning parokya. Kalub ning prosesyun, maganap ing banal a misa. At 6:30 PM, Living Rosary. Agkatan lang tumagun di sabla kareting aktibidades ning parokya. Isulud ye ing parish anniversary shirt o nanumang maputing imalan. Kadua, pamagpalista karing tegawan para kumpil. King October 31, 2025, yapin na ing tauling aldo ning pamagpalista karing tegawan ding anak a makumpil. Ing pamagpalista maganap king Parish Hall itang alas 8 ning abak anggang alas 10 ning abak. Katlu, solemnidad ding sablang banal. King November 1, 2025, Sabado, pipagmasusyan ya ing solemnidad di sablang banal, ding makatuki ila ring tuntunan ding misa. At 7 AM, pisamban ning parokya. 8:30 AM, Greyland Memorial Gardens. And at 10 AM, Peter Anthony Memorial Garden. Paganaka pu, ing opisina ning parokya makabuklat ya mu anggang alas 12 ning ugtu king aldo iti. Kapat, pamanyulud puti. Anting pakibat king panagkat ning CBCP, agkatan la ring sabla king misulud maputing imalan, karing anggang Domingo ning Oktubre at Nobyembre. Iti metung yang paralan king pamakisanmetung tamu king panalangin, ban mika transparency, accountability, at good governance king kekatamung bansa. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Inumpisan ta ne ing nobenaryo para karing kaladua da ring kekatang meyangu a bie keti king parokya, kekatamung ausan a ala-alay. Ngeni pangadyan taya ing litanya para karing kekatang meyangu na bie. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. San Miguel. Ipanalangin mu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. Banal a apostoles at disipulos ning Ginu. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. Santa Ana. Ipanalangin mu la. San Gertrudes. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. San Juan Pablo Kadua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu la. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu la. Santa Clara. Ipanalangin mu la. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Lisieux. Ipanalangin mu la. San Agustin ning Hippo. Ipanalangin mu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, tanggapan mu la king alang anggang bie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra at kaladua da ring sablang tapat a meko na, king pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. A kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ing makapagpabanal king tau, ing ganaka at degulan ning kayapan ning Dios, aliwa ing sarili tang gelingan at kayapan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, mena kayu, pasyag yu ing ganaka at kayapan ning Ibpa. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan.